School ni sukuru yekerero ibwata magacho yichi permanent amacha maye yukunywa tumika asoko gosoria mbabwate swimming pool yabo ase bakwegereria aboroki wa wakuntimbo naboigo nkwanjira bali abantu koreta abana babo amatuku yi weekendi wakuntimbo nigebwate aboroki abaisaine naboigo nkuru bali ndagera buchiasa aboroki wa babo ekiro bali sukuru ayirira bwanko onyorera umwana olibaga ase sukuru iyo asoko batarira ensemo ya Gesonso opposite Mount Kenya University gose ubakire simi ase namba nuti isano na ibere eyemo isano inye kianda isano nemo isano inye gose nuti isano na ibere eyemo inye isato inye nuti eyemo kianda isano na isato. Jubilee Day and Boarding Primary School nyorero mwano chisemi chebire nkobigoro omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Kumajumuri na ndembi amono hasingi njanda kubati umurobiri yo hanene kartora se igitaseni kya Ndizi TV ne rwansu musina ne giringa keto jitwa kwanda siasa na magero nyuro na chumatatu botambe yoto jitwa muri siasa na magero ko tugerete matuko amakeko kya sobo jori bonne angimitinye ne yoka ametinye tatu ujya sobo jori bonne bu mwako yoge karbo jo karega kitari kikianda utini gotano gatatu mwako yoge karaba Kenya abarai baendete kweri ngo kya sobo jori bonne bare bago ya kereko ko bagote yabamenyi kurwa tinsemo aho bare bakuri UMC ubugabana obo senator obo women lab no bo chumbe baendete kuburi abamenyi bensemo aho azbakuri birugona babasire nako bakira ikura anene krabarai bakuri igasi meta bananjina bakuri kaba abMC abahunge abachumbe igasi igo toirana tigatu kichinga kicha bene kero mugani tekera studio kadojo kwanda siasa na magendero rigo kabatombo subati ekero nera rigituchi kuri kero kibura ya sensito ya Kenya ajiko to tevina ngiro kya kuri umanju muri na hotel na kabamo na intwe kurubono guikomurinyana na abakonda kutubwate sense media mutandao Facebook tonyora Ndizi TV News waigo asense ya YouTube na bogo tonyora Ndizi TV News na bogo to tweet @Ndizi TV News ekerengeri kyao getume gwetera asina mbira seskinye ona kubori aburitangana ingi oroje rongo rwa usito dari kohera basubati ribaga dio kobabarai abara subati abange ngwesoke bale kuligi birugo by'uburai kuligi birugo by'ubuchumbe kuligi birugo by'UMC lakini ase county ya Kisii county ya Nyamira korengana ni county jinde karutwaro county jinde ngo akira basubati mbago gabana cyaba ubuchumbe cyaba ibirugo mbago senator lakini county ya Kisii ya Nyamira mbara abasubati ribaga ayo mwanju mureni ngo kubolira ingero jige koirera abasubati bataraye buribaga ko babara yase county ya Nyamira abane county ya Kisii wenda gonya gutuma uchumbe yao wetera se namba yira se skin yao karungo mugeni ribaga nyaraga gukora introduction sanyaraga bwemanye kanigo chasole tumanye ni ngotorinera se studio karibu sana mheshimiwa nabo kwanta ibi mwanju muri una aningo nali aramanye ngotorinera se studio. Asante sana Brighton usogongariga nigaiga nando kongari bageri ryo gukwanira abananchi asa Maria Tankoruku engineer Cynthia Kerubo Toel omusubati obwate miaka 27 ekero kyo bujumbe nkorigi bwa Kitutu Chache South kiagero musiko nyonka na eroskire igoro kero kyo buseneta korigi bono as engineer Cynthia enatebete around yeye tigabana basubati toisoki kiagera abaibori beito bakorere amangana
amayo yo gutosome ekero batosomiri gose nandi batigite togendere guchimutu twarera matuka mangi nga abana basubati muso bari batarasoka abagusiye bagoteba bari batari people mbari go isoki kuborie birogebi lakini kiagera intuna abana babo nandi mbatuanjete ni ntubono toranyari go isoki nari abayiburi ababaito n'abana ababaito nabarabu abasaye ba minto baranyare gutwakire kura ambia mono manju muri ko iguri nani gotori na Cynthia Toel oyo kurigero gyo buchumbe hase bunge ya Kitutu Chache South karate bina mu mai musukira ke bono libageri litigire igone erenero utagite koba ekirugo koso asikirugo kirinda konya abagitutu Chache South bono ngobori gorato erera engineer Cynthia ningo meto mondo tagarumanya ingoyo ototenga igwasomete kero meto go engineer go engineer ligoro negasi derigasi ngororo san korato tenga yosomete nga inkankai mundema bag maimete kutokatore bunge ya Kitutu Chache South ne bwata ji ward na tena ngoro ward get umuntu takakumanya buya Cynthia engineer Cynthia gosimu nabagaka nabangina bakunduka umwana nkoru Kitutu Central Ward nao ngiborire nande nonkinerete asakuru kugetembe skuru wange na bunubi na chite skuru ekoro kumutensori academy yarenge mwanyagetinge lakini yachitega sieku mwanyagetinge nkwanye manyete Brighton ndinya maithe kina bokonya no mwanju muri na nyi maithe skuru yu ekoro kumutensori yarenge mwanyagetinge actually ni ntutu arenge candidates bo mwere gokore kamanya gusieku and then nga proceed with high school Limuru Girls Kiambu no na somete for my high school ngaruo ororeo secondary ngasoa Jomo Kenyatta University esina korete a degree ya mechanical engineering boni ga majete in building services ekaro koriye richi nyumba chito amachera sima bororo ebintombiro bikoro ku air conditioning nabo koriye rinonye electrical works ama building services engineer bono chi design chia mechanical and electrical ninche ngokora na ninche ngoteninira bari bakubeke ebintu ebyo. Yes, so we go in engineer Cynthia. Mbe mono engineer Cynthia bwe bwa na bora nyore mbakurigire saba ina basani bakurigire di na barabu koraba kwandanga ke. Asaba ibori bane umugaka James Ongiri Toel na mama umungina Jane ke muntu Toel na abairi bane bonsi pi abairi mbwate na bange mama nyakiogira rwete nyatie ko ward na sei tonki to Central Ward na abakwani ribonsi pia mambiye nande kwenda kubasabira umunguru ababe corona nanda aba ichinguru yeah mbe morto tara so sensema ya siasa metedo wana siasa na magendo litukuri goro ntu abwate Labor Day abakoli mirimo litukuri go jengera abakoli mirimo be serikali onde bwense no ntungo jengera twange litukerio na kiroje Labor Day ye abakenya ntu bwate ntu go jengera buna economy ya sarikire iga Cynthia o setore mereri bono ekina gotebi Brighton boni garo economy yabire enkongu amagori yebintu achire igoro inche narenge kumusaba umuraibu ense His Excellency President Uhuru Kenyatta nere bono abeke salary basic salary yabantu egende igoro narira base kwambatana na economy si yaikire kiagera kire gonto boni gagi achire igoro ekero kire gonto giatirire ne mishara abantu bakori ebwente gutira. Yes. Mbiya mono Cynthia bono nandi ningo bori tutaranda usingingende ko bori ngeko gera okuri yekero kya Kitutu Chache South. Brighton ribori ko aborire nerigia na inchente itokwira ne neriborio nkige okora oborigo gose ribori ko bente ko mbori inki abasubati batari ko bori yekero geki kiagere kero geki kyobo jumbe bwa Kitutu Chache South usobo jumbe generally mbarate abanga nabagaka buka bakurigi kere gender neutral onde bwense na bago isoki arigie kirogeki wono na inche ngake sabu ya neiga abayibori baito batosomiri abana basubati mbaro bare skuru bategete ko babarai lakini mbaranyora abasubati usabangi na bago isoki kuborie birogebi tobaye mutisha na barabo baborie birogebi gateba tinko nyakuganya umuntu isoki na inche tigangi soki mberegeti na inche nari nae hope abana ababare skuru. Yes igo nae ugwa mchoka soko sina abantu batana engineer Cynthia nae bono soka matena bakonyora abantu batana no isaini abantu barabunga kiroje bairira ekaro batena gwa sokire ngkiroje abantu bakwirire te sensemili ya Kitutu Chache South. First of all ninche na isogeti ekaro naringe go soka omukutano mutangani na bwate na abantu ebantebe tinche no mwana ya kabatebi omwana yo nero ranyare ko minyoka
tukatwara discussions echo bagante byonyo mwana osabire ensu toko mwenyiti wasabire watebire ndotete kogendra ikero giki soka ngasoka nande actually nde surprised mono kiagera abantu banganchire abangina abagaka nabasae banchiranira mangana yebagoteba eraundi yetika tutwaye mu mwana eraundi yeye tikatwekerebi bono Cynthia ane engineer wate mangana nyombe binte binge sana oroje karogo chaso bochumbe turi netia bakenyi gasirwa chiko bakorera bune engineer ubakora nyomba jingi yo baro se mtugite bate na Cynthia yaktege binte bibirie binene oroje karogo chaso keroke bochumbe turi netia bakenya libagari ko bakorera emirimo asobo engineer tindari na bakenya libagari yo gukora emirimo sobo engineer actually muna ndo mu engineer iga muna nasoire ulingoni ekinyanganyire kia Kitutu Chache South na inche na ile hope abana basubatinga barabuna barabumba be engineer bono ne mutisha ndase bari kiara na barumba rocho musubati umu engineer umusubati soire kinyanganyire iki so actually tindarira muntu gasi abana basubati bari Kitutu Chache South bonige bakondigereri bate banaintu nabo torabo mu engineer kiagera na rengo korobo engineer na andi tingi soki bantu mbamanya ondita orengo kumanyanga ntu bwate umu engineer ko Kitutu Chache South bono Cynthia anene ndende ketura kwana agwate miaka 27 years ndo arano ento to sense meria po met in 25 years yabwate ukoraba youth mo sokiri mono gorigi ebirogo omo youth ningo kiara ngorande no eno muntu bwate 40 years ngote ne youth kora to erang youth ningo. According to the constitution, a youth no muntu bwate miaka 35 and below. One kero muntu aikire 35 plus 1 o youth. Na ande koba eteri youth kya osekero goitaniri miaka yobo youth ndori ko teba ino mubi etoko tebanga kwarure gap you ya youth kya chi youth according to the constitution na tebire 35 and below. Yes. Bona kero gwaso kiro rumo youth ngakiro jabasai baroba kwirira ngote habari ngosira bare sinti germa ngo jire kora kana kero tukurira basae na basubati ngote dura basubati bachana ine boka banyene na basango majire kora ile bachara ine boka banyene na kya basubati abasae baroba kwirira na musauminto sokire asibunge Kitutu Chache South bono omete abasae bari na kwanire personally kiagera abasae abange bare mitandaoni social media no bakuruta magina mono lakini kero na bari girito ikaransire bandore to akwanire o konyora eba kwororoba nandi bambwatisi bono tinko nyara gote abanga abasae namagina bakunduta mono umosaya ukuruta rigena omorigi omukwanire ekaro kwa mukwanire okwamwire hope ukubwatesi so far bari na umire bari na kwanire na era na abaro kiringa barabu n'abasai na obago isoki nandi batedi nekirugiki so far ngo support bare na bari batari go support ekaro nko bari na bakwanire bagontebi egwachite ekaro to abwatesi riyo lakini muno musayo minto nabo to gusira stonyer to toranyari gusira yeah. Bona Cynthia ngobori asebunga ya Kitutu Chache South urucha magendro akore kanda senseme yo endina ote na kero chikori kero na magendo chikore ta senseme ngaki okoletia magendro asebunga ya Kitutu Chache South wekaboni Brighton rivorio kwa mbori neria mana sana nande ente toko tebiga omwana na abo mungainye kera astana konyora 100% totebe kemaino omosiko nyonka okorire gari asanyari ya osugumira asanyari gusuguma torigeria mangana echi skuru otemire gochi upgrade igabuntu okumuita nande karoto gocha omita banta bange mbari understand iti error yo mujumbe nereri CDF ninkie gokora CDF mostly egokora chi skuru na security amangana ya machi amangana ntobwata mache ntobwate chinyagitari na ntobwate chipara amangana mange ile to county government bona umusike unyonga na murete skuru na security esi skuru otemire aronyo no go upgrade didi amabati o change skuru abana mbari botwero igabu nko mu wapongezi asamagendere yo akorire yes. Bono Cynthia ni okuriye kerogo kyobo chumbe kwa Kitutu Chache South esa ali mu nyonga jiri kuriye bo senator goseni okuriye kerogo endonya rgo konya abantu ba Kitutu Chache South ekarona tebete nkuborinde kerogo kyobo jumbe kwa Kitutu Chache South na amanyetinga mu maima urinire igoro usokire kerogo kyobo senator ena isogeti na inche nkorra magendero abantu ba minto ba Kitutu Chache South nane nyasaye munarumia oranyore achietaga kuna
umurai mumaima onyonka akamotebi Daudi ochire bono Kitutu Chache South suka guchigoro tigera abasayi kiroge na kerokyo kiagera kwa biro burai obo for 15 plus years so ekero na swete ulingoni na manyite gose ngo sukari igoro na manyite nere to guchiko konyora netebe lakini mna umunguru arumuya kwa rero sukire guchigoro otigire kiroge kiwazi yes ase bunge ya Kitutu Chache South ntubwate chigodi sana tugatwara bugusero tugatwara bugeka tugatwara nyakoe tugatwara na kisi Kitutu Central tugatwara na nyatiego ase chigodi eji isano orojinga kimichando iras chigodi eji gasinte se kwa guribaga michande nonye mogani na koyekora ase bunge ya Kitutu Chache South katugiriye mangane chiward thank you esiti swari erio umeite ekero tokurigeri chiward eji sano nani na go explain eri na egasi yo mojumbe neriri ya wetia machiko parliament na security amangana security na mangana ya education no oba abajumba abange bairwe mireme yo wono tinte itigo chagaiga ngongaine kiagera aba na siasa abange ngo chabare bate bankube katora amachi ngo koreko toreke ngo koratoreke intena atebeiga amangana ye skuru abu mbeke ime kiagera nimbwate mekakati na rosiri ngingo chikokorera abana inji aba kiagera onyo ko bekira mabati chiskuru nasomete muna kwa igure na chiteli muru Mutensori Academy ebinto mbiro byare ngororo muna chi library abana banyore bitabu byo gusoma kiagera koro kwenda chiwodi chimi go chiri savumari okonyora ngabana mbari kunyara kugora no abayiburi babana mbari kunyara kugora no nyene bitabu abana basoma amangana yechi laboratory ekero twarosiria amangana ya isi chiskuru abana baito twabaira opportunity yo gukora amatemu no gweta na gusuka guchimutu tobwate nandi nga muna school muna KCP yasogete na KCSE na itaranti chiskuru kuboria abayiburi n'abarimu inkikego geranga performance yito yes nengiere lakini tereke sebonte wika bagantebya abanambaro bagoche skuru mbare nchara 2 days 3 days batanya kuragira gateba as a CDF terigo keta for feeding school feeding program lakini karona karansire keroge keri ni nyare kwa mass donors kosiko kamne program ekoro ku school feeding program abana bayigwe rongori mo gastopo sine rongori break time ne chinyoyo lunch time ekara abana bayigotire na ba concentrate class gaki Brighton ominto ogenda matukata tutararagira na ndo ego gitabu so menunya ari gusoma to soma harabono na ribodinde mheshimiwa Cynthia ne rigokobori iga orojina asenseme ya Kitutu Chache South imechando neroro gwateri ngujuri konye kora garora nyore kwa iru ekerugo kyobo chumbe ase ebunge ye yakwen totebana emyaka 5 ya ni gokwa gwate myaka 21 Yes, 22 iko bata 22 kyane miaka 5 jokora iko bata 22 yes ndiko jaga tukomanyana no morayore kero 2021 to ekatwa 2017 kwa takito tema gosembo kwa mayana ne leader ole actually ninje nakora magoso thinkwe ti brief history ekero naringe university Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology irejuja na beto murayororo for 2 consecutive terms na ande na tendrete amangana yendagira eskuru amangana yechinyagitari na amangana yoburari that's health catering and accommodation there JKUAT yo main campus lakini JKUAT chionsi pichi campus is chionsi pi ono bora inkare na chagete 2016 yes ngobono bora imbore ime ase ore kabisa embe mono majumore ni gotore na Cynthia Toel yo kurigero kibojumbe ase bunge ya Kitutu Chache South kra mwire nero na goika abe Kenya men kabisa na basaja bari basogira sense me yegera nero tari tugumaega otonera sisturi kerane kwere sera kabisa awatana nkiaroje haraji gukora sebunge ya Kitutu Chache South karaba aba Kenya gusaba na inji bari benseme ibaranje ko mwakikura cyo tariki kyana mutinyi watana gatatu umwako yegona otonera studio kora kan kumbo bodi mobodi gwetera sena mbiyera siskini ya gurabu bagona bagotonyara sensemeri mitandao Facebook tonyara Ndizi TV News baga sensemeri ya YouTube na bagotonyara Ndizi TV News otomeri bodi agabo na bago chat ya gutonyara di bodi ya senjira ya bene tumobodi ekero ara studio bago nyirana na ko bodi ga inge kwera asorongo rwabusi abasubati batari kweguma baga ayoborai mono batari go choro tutari gwesokina ko bakere ko nyirana ndubwati mo chumbe mugusi ekorwasi county ya Kisii apart from utwari gerogiryo bagumende pugyoka bana bogo tomari bodi yao wetera sena mbiyera siskini ya gurabu
abo anna bogotoma li chibuliao weterase enamba yere igorabo boy gona bogotoma li buliao weterase namba yere igorabo tomanya ningi abasubati badari gochorerwa ase county ya Kisii ne ya Nyamira ndoja abantu bare gotoma chichumbe jeno ni chikuchisoma ekero ekerenga ki ekire Cynthia ayabona nkiro cy'abasubati bari batari gochorerwa ase birugo bya siasa asorongoro ituragusi kero kuri county ya Nyamira ne county ya Kisii. Apart from ekero kyo bogumene kero kyo kere automatic na basubati bakwe ngi basubati badari gochorerwa ase birugo ebi bito bya siasa asorongoro usi. Okay, ritanga ni basubati bange mbari go isoki bari bago isoki nabake ekero go compare abagaka baisokiri tu abangina bari bago isoko sabasubati bago isoki okonyora nabasubati babiri gose batatu bono ekero utara abantu option umete bantu mbago turakuru mwagoche obori ekero gose bagwa kirekura one basubati bange mbari go isoki nande ngo sorora abasubati ba minto nabangina ba minto basoke kiagera abagaka aba mbatuangiti omuntu ngo akabare lakini mbatuangite kero kwa baikaransiri kwa bakwanire ngotegerera bare nane mbatuanjite ngo tubwati sibari eria kabere ntubwate amangana ye ebese ekero kurigereri nonye ese abantu barikire ntubwate gap yabasubati nabagaka okonyora nga abantu bakore igasi yemo class ekemo lakini ekero okore mishara bagwa kanu okonyora nonya bagake bagwa kanu nonye 5,000 or 10,000 more usi chibesinde chaiguru ekero tugucha chi contract usi chi project muna nago tebiri nchino mu engineer lakini inche konyore gasi lazima I prove myself 3 or 4 times ya lazima mbeke more work nari abantu barandore bararusi gender barore nchino mu engineer wono ntubwate nonyo konyora chigase ekero musubati nonye kero gwasomire abantu mbabwate perception yenga musubati ta kunyara one ekero gwakorire gasi yago bugasi obo konyora ekero kwa isokiri gose ekero tegete gutina siasa tubwati obusi as your counterparts yes ntuju kubori na ngubori bintu binde go chinsigoro y'abasubati anene abasubati ingota kabare konyorana nomination inke konyora abasubati abange no muntu abade na Cynthia bonni gaso agate group y'ubuchumbe apimete nomination na tanyora chikura inke kogera abasubati abange mu gupima mangana nominations iye party lakini mutari gwetoma mwaka no chikura anaba nanji inje na itomire nechukura ngusaba bana inji bangakire lakini marango okonyora muna nago tebiri ndobwate challenges echu cyabasubati bakonyora batanyari guisoki bakiruchikura bono okonyora ba mwire tiga baisoki barigeri omuntu ekora bayigu nomination cause abasubati bategete oburai lakini kosobora yobu koba komu bone bakora tiga baswe nomination ko babere nominated babere empowered kagere kero ko babere nominated MC gusa nominated MP omushahara kuri nori same nori ore nominated MP gusa nominated MCA kwa roti kibese kwa banyaguisoki yes bono Cynthia ngumaje bono abantu abange gotakabara krababo kachikura barigiri experience kyo monte gasia korra sensitive ya Kenya kero monte sokri na proito ni soki goli gero kya Kitutu Chache kitu nyaribali masa nyaribali chaje ni what experience ya korra sa korre mirimo ngakyaje korre tuma komwa asekwende bono experience kya abantu barada kutirili paten experience kya sinzo de korra ngaki experience ngo kombio negazi takiri gokorwa experience mbwate naboko genda campus United Rete naboko nyora na kinara ete aba antubwate students kuruoroba manyite nanda abanda abagusikera bakajikwat Kisii na United Rete obabori omusubati yona kyarenge kubara namba ibere omaitekero kogenda ekero kyobujumbe ne na kyoko chigwe express usena kyoko chikotete abana inji bunge nando gotete oko gokorukuru as a wisdom nesemi kiagera ekero kuri experience to experience from a point of kwabeiro murai o usi before ose kwachorru before it usi obante korigereri oso yo akorire gasi company akorire gasi obora ye iri nonye ne skuru na kiarenge gokora nonye okorigeri no mwana akinire korunse na kiakinite kwarigeri tabia yaye minendo yaye kiagera usiga iga Brighton terasmo wekeruga abantu bamye kumanyanta bikiubwate ya munore Brighton iga abantu basi no bakomanyite Brighton na kiure yes
Karonti gerta siri boli elio aba moko minyo na barabu go simo kurwana na baru kirogo ntobwa tandu mauvi ntobwa tanto nikibaga ndi ntobwate nara ukurukuna Eric Abuga na eno rororo ahengi uri go kora kwa bate best ikera na no medena bate best asaba bonzi kira gutanga ndibusi ana no ne kero twara ko beka percentage mete percentage nyere okora bekwa ayabona kwara nyore ya chenda era kwanya rusinisato kera chenda na ibiko rase tuja south inkiro jige ko beke tabauti asaba bande bakora ikirogo kibo chumba se Kitutu Chache south. Asante Brighton. Ekero na kwari chiburiri kwa mbori amangane experience. Ikiagara madam aba bande barakora jiga serikali bakora jiga serikali aya nabona nyotura akora mbono abantu ngurete barbate hano na akora de industry gite na akora de ayenka iba ukobeka asekero bakora bono umaye ko bate pest asijikande de ona ke kuna gote viga Brighton experience yane oranyore kuru oboraiburi na akorete from a campus number 2 company yane gusichigas na akorire kiagera ngo interactinde n'abantu ngo interactinde n'echifundi kiagera muno mu engineer otendrita whole building egase yuna kuya correct chi client nchiro nande bono area gatatu abantaba abandi baregeti nimba sigete nane n'abasani bane lakini akero omuntu kwa iruegas no nyebu kuego teba kirieke ke kwa iru o komenteru kuringana na kigwa korire onye torakora buyo kouru ekero kuba reta obwente kuba boriga gusaba na inchi kuba bori bari ekero geke moetu gusega igesi mo akorete miremeye inki mo akorete abagitutu motegete toba elevate go chigoro kiagera omwana ta tokumira class 1 asinyukuru class 1 omutambo kyomwire 4 yes. Abasubati amatuka mangi ngoteba kena gona emore ababisa irumwe kabanyene egende garugu wakarorire buna Cynthia okuriye gero abasubati yani you are enemy or you are own enemies abasubati oroje ni gomora ababisa irumwe kabanyene muyirana no embiro go muri konyora mbari go sirana asero ngoruito rwagusi actually Brighton no nyinchi na bonko yumno kuyunga abasubati mbanchaini lakini gotebe kene muna nasoire siasa yiga abantu bambwatire gusa abantu bambwatite abatangani bari bagonsira n'abasubati n'abangina weirdly bono nje koreye ne perception sine narrative abantu bago drive bamanya ko gusa abasubati kurukobori chikura inche sofa abasubati ngo support bari abangina ngo support bari yes inkigera gere Cynthia abantu bagote nangyo tachire de kirokyo bmca gose kirokyo bogumendeb okagende kirokyo bochumbe inkia gwachorete kwende kirokyo bochumbe ngwende kirokyo bmca gose kirokyo bogumendeb ase county ya Kisii. Okay, ekero bo women rep ekero korigeri na kiachite ebatebete bategete gukora induction yani they nurture abasubati baswe siasa nago tebiri siasa inachakite gukora campus bono inkina ni nachukumigerera n'abasubati ba minto bari oranyora batarakora siasa batayite ko swa siasa esekero bo women rep ya umete to bante kwena namabaga na akorire siasa ku campus na akorire ku ruororo na achire isiko gaiga ngosukero musubati ominto na eranyoro ko obo women rep anyore experience na inchitindi ku rugaigo bo MP oso bo MCA kurigereri abasubati abange baguchakiro bo MCA nsari banya gotema lakini na inche Brighton ngo kubori why not inkinta achiro bo MP obo kiagera abasubati Kitutu Chache South mbanya guisoko so mungi natanya guisoko Kitutu Chache South omongino isogeti ndiri yarenge Kitutu Chache St Jude but in Kitutu 7 in Kitutu Chache South musubati tanya guisoki and this is a gap that actually abasubati nabangina tubente guisoki tubori kirogeki ngoteba kanere na abakero gosekero kiroge kuri abasae kero mete abasae gato kwa ngito de abasubati abasa naba muri abasae to de abasae mbara itabote gore gona abasae mbara itabote no kara kote no naba abandu ki bago sapoteri raira murodinga suburai ra tena rairo itirobote na aswe gerogeri ero ko itirobote fatena abasae bange muri itabote deseko bai biroge binade bintawira trubane kwa nyoro umusae umumure kero to ko muachikura na bakwenda unyoma ndaba bango simto viatrubana na no musubati atakote bare na basa empara itabote na kyo ratebie abana inchi bare skali na intundu itabote ekano kwenda gukora ekano morange chikura tengo chokore meremo tari bintu binde ndachokora ebingao. Thank you. At least watebire abasaya bamura bakwenda ba menta number 2 3 baka number 7 ya inchi munande iga
yes no musainde nandi no mungina wono Brighton tigana ko bori no nyese ino gari simuri yes ekero mungina gusema mumino anyorire chisiringi 10 gosa akorete skuma mwariamo mche muno musai nandi muno mungina mumanyita bangina ntobwatende kuigosa nandi abangina kende ngiyo kelene tutege tobogi mubu yes nandi togotebanga ngo chikomentande number 2 3 baka number 7 yes amangana yo goitobote guseki asa matuka mange karo kurigeria bana basubati gusabangina amangana yo kiriege kebabwatenkero kubago share wono nakiyo gochi nandi gose nakingo chikunyora ebese yo goteba njake komenta abantu tikunyara komenta abantu timbwati zinkuirebese ebese ye nabana inchi nakorire gasi yes mbi mono nande galongwera na ekera basubati tokora na barko choro buya si county ya Kisii mangana ye karija karije ye toroje no musubati amanyikanda bune no monto chikoni buna bona bada tena Cynthia bona ngya chikuri kiruge bo chumba se funge ya Kitutu Chache ngete no musubati gabere chikoni nkiroje ngane ye karija bantu batena bantu basubati na bachikoni ekalche ye Brighton ya chakire ku reduce kiagera nonyo origereri korukare bana basubati mbaringi ku irwe school akiboni ga bana basubati wachakire ku irwe school what does that mean mani shitenga mnaba gusitu wachakire gwanchirananga nonya bana basubati na bana yes one culture ye inga mwana musubati abere chikoni teyo nero lakini teyo mono kiagera mna netire ese binyoro netire abangira nabagaka banjira ringa abana basubati ngo bakonya barekera banyorira umurimo yes nandi boniga ngo bapush bare kuze ngo basuguma bare nandi kurwanira bara abana baba basubati baruchikoni basome banyore imirimo babakonye yes mbi mono nande Cynthia to kwatana ki koru Kitutu Central Ward yokorwa ndubaji go jinde nya ko entubwata nya tie ko ntubwata bugika bugise ko magonyora nabantu sin Kitutu Central Ward mwasokira bangi kuri yigero kyo chumbe urutegende ko yikiriki aba affect buna inu nikamware kwa na mwikaranse mukore consensus mukore zoning ye ward jenu matena yati kumonto yo masoka urugende ngo affect gere none chikura asorogongo rikisi osinona se bungeto yaktu Kitutu Chache Kitutu Chache South yes ngo affect kere lakini ando okonyora Kitutu Central bwata abantu abangi in 2017 etwarenge 21,000 voters compared to muna Nyakoe na Nyatieko bagochesera 8,000 igoro chetu chite mara gatatu chiwodi echu naki kwa barai bagosokera abangi nandi Kitutu Central nenene ya onokonyora kurukire ensemo murayo sokire to kunyara gukani umuntunga aikara atiga inche nincho mu yagukubua tigansoke ngegwe kirugiki ekero umuntu anyorire calling nando burayinya sayo ukuru tumanyitinga na kinya saya kwandira to umuntu uyu nando murayinya sayi nando okuchora yes inche munango teba gotiga kiro umuntu asoke kyagiro murayinya sayo urachorire urinya saya achorire ai akiruchikura kyara na umoko nonya abantu 10 ekenyore ekemo lakini nyoro murayino yomo ogweta yes Cynthia bono to endrete ontubwata bomo bwa Kenya kwanza tubwata bomo bwa Simiyu ura umoja bono Cynthia kwarangiri ugwate buna ya Cynthia bono drop ikero ikikia okori ikero na butoji okwesero tinde yonse ya serikali aso bomo buri uchi kontebia sore kya turante no kya mangere kiore bujoro kontebi urate buna bono drop video yokori obo chumbe bwa Kitutu Chache South no nyare gotika kori ikero gege o just inga kinde bosio usani go hotel bakwa na magete Brighton bakengori tinko nyara gutiga kubori chikurechi kiagara ekero na isogeti no nya ituma itinki gyankorete nsoke nandi muna sogete iga by the way tigana gote Jubilee inde nandi tikete ya Jubilee ya buate amangana konyenyora onye ndiri na aringo muntu tegete nomination go sentige nge Westlot konange na nyitigete karto ne gokora consensus chebono nindangerigu no orio tenderete azimio kera na azimio ndas Jubilee party umusikira ila nandangiri ante bintike tingo tiga ekiagera ochinga kiechiras mange hope yabana basubati na abangina yes ikotogotiga mumanji muri kwegwira na Cynthia ni gari kyama gya Jubilee egegoragwa no mu raibwenze urugumwa Kenyatta ase nandera somo mwa Simiyu ura umoja igo the Cynthia no arase kyama gya Jubilee ngi waja orete kyama gya Jubilee ngwaja ora kyama kende ekankyara to abate byame binge ase county ya Kisii tubate upa tubate Kenzi ke socio congress ngero byama ne binge bire ngi waja orete kyama gya Jubilee no kwa rujeri baga ose kwa rujeri ne kibwate ubuyoro number 1 2017
2017 no narenge chikura chia Jubilee anda warembo na uhuru ena arenge student leader wakanda ngiri ku Nairobi wakantebinga i warembo na uhuru nete gusi in as much as narenge korokane seti binije na introduce eti warembo na uhuru together with the other people gusiye yetu no narenge Jubilee ko ritangani area kabere siasa ni sabu ya nande siasa ye keroko nya kere sabu obwante kumanya ngayi oranyore chance osobo gimobo ko genda gari ase kiama keri ora yes teri no what interest kiama keri ke what interest chiago kiagara in politics interest ya ne chipe served na inje serve interest chi party yes na temeto ko soe kiama kende lakini ngake sabu yane umete nande sabu kereta ri ko soe na o gotiga wakabuya nande kwagenda eyende naona na tekete ko soa ODM konyora Jubilee to igure ya erire lakini wakati wali revive ngateba gaki ni nchiko tare singo tara nyumba mbia kaira na nyumba Mbe mwana kwa tera kwa sasa ya kora tu nomination ine one part of the nomination but the nomination ni abantu ba minute na nomination ya bande ba ko uri baga baenda ba kere kura omuntu ba mweti asimuchuchu lakini yeta kora kanta sikia ya Jubilee sense meje ya Kitutu Chache centro mukagenda mangana consensus abantu bagatana nayo useine ige bona nongo kana boli abanta mwari ko amerani na barabo barate huna Cynthia niga turi bagere sale ro musbati agatena mwete ndimo moja insult sina niga nyorte bageri salero musubati ntuto katigusiko mabone kiamegeni oge kugera basubati njeranere bara kwane ngakioroje okubateina consensus ya koretu asingi njubuye ose kwa bete favored kweu etiketi kiamya Jubilee. First of all Brighton inje na tegete toche abantu babange mululungu yes kiagera amangana yunga oyaba favored gose oyo taisa inie aetwe ticket na nyaruche ngocha guchari ngate na imara ngateba tigatogende umlolongo abantu bakechikura kiagera ninga mineti groundwork na akorire lakini mune pati kateba no chi nominations echi okonyora chipati chinde echiko cha chiakiro montore week bagateba tigatoikaranse tokore consensus na kikuna nago tebiringa konyore tikete ya Jubilee yarenge changamoto mnogo teba nga ena bete favored kiagara nchino musubati tikana gotebi ngote abale abantu yes ngorori mtepingi biko kwa madam na monto ya bete favored isingo musubati ne school ngora dore na abana ko bade favored ya biskebeta bate ana the sex for max yes no en siasa abantu ngote abale na ki musubati oyo niga ba favored esali amanganande ebinde ngo kwano biri lakini tena okirie ase nabo okirie asa bandona etiketi no hanyorte ya Jubilee nigo na isaine na ada bantu baroje na Cynthia na isaine kwa etiketi ya Jubilee obono tigamono nago tebiri tu achite consensus ritangani alame intangani na batikete kondo singa incheno musubati tinkonyara kirogeki bagateba bono orionde nero ranyare kiagerere no mugaka nje muno musubati tinkonyara abantu bankonyete tigana gotebi nabantu background abana inche ba Kitutu Chache South mbarabu ba cause tension bagaka chisimi bagateba omuntu tomanyete Brighton iga Kitutu Chache South no musubati yokoro ku Cynthia Kerubo Toel omwana oyo nande no bwaterera mangana ya buya oritu arenge nere ni musigete kiagera nero ukorere siasa matuka mange lakini nonya Brighton ekero tima itose no mumanyete lakini ekero goche ground nonya nabo kuigwiranga umusubati yo no mukongwa orenge compared to the opponent na bete favored actually kobo musubati ngera kukiarenge kuongita mono na inche ngateba terinje narige teri Ruben bo musubati terinje na tebiti nyasaye mbo musubati nyasaye osugwancha kwa ina arochinga nimbwenere ko musubati ngabo musubati na ko musubati uko ngoko banga ngera kukiye kuchigontanga korainse usekora abo Kitutu yitu yes gusi ngote abarega na umusubati garamutaho chikoboria ndagitora ngwana toromo demokrati ngo boriri unyakori digest nakodigire ngote abare na musubati ngayibana asogete atara soga takwegerwo use akaenda buoye gasinya ibona takwegeruna ngakiyo chikogambira basacha atara no emboye igentegeruna giuje gwakirira ase amangana asiasa ngo affect yare abasubati amukuri ibirugo kanyago digereri to kwirina cross semiri umutimoko endume yakuri kwa ntumanju mureni gotore na Cynthia Toel yo kurigero kyo bojumbe bwa Kitutu Chache South yatwende tukwanire bunge ya Kitutu Chache South
ekera kuri igerugi kyo hote abuna nereze kwa uribaga abaho chikoleta monjori buno mosubati mutangani ko bumujumbe ase county ya Kisii neri ya Nyamira igo genda ko bamunetu tutore katsense made in the studio turakora bonjori ndete tukwirana tumagosoa sintu ndende yakabire kadori gukora murobero yo kwa magendero na siasa ose siasa na magendero ime na isko ya gusi igo tosuka Ndizi TV ubwansu bw'omugusi umurigiriria bwa television ya Ndizi TV nigo tugugwakira mbia muno asuko genderera guturigiriria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusi nige gukuburia kujiakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikirwibire nemero ngebere naibere rike SMS erieta kuza na kuyituma guchia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa Kisii Nyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV ubwansu ubwomugusi nigo tugendrete kogendebirengo byigoromono Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byuko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko beria mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions showers consumer units solar panels inverters industrial sockets switch boxes cooker sockets, circuit breakers, chibasi choko basiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chokisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi, ase namba, enoti isano na ibere, eyemo isano, enoti marakabere, kianda isano na isato, ibere isano na ibere, gose, enoti isano na ibere, eyemo isano na isato, isano nemo enoti, isano na ibere inye, isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Oburimi nobunda nomurubiryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi nabo igo Kenya ngima kwimokerera iguru oburimi nobunda voigo oburimi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi vwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi chiamate chiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete buronge emanye oburimi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero iyabarimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigereri akonye tutayenda umutimo kontu agotebingo cyo turi no yo minto ore expert gi okoraga iga ase greenhouse yege omwancho murigereri abono tiganda koira mpaka asito gukigwesokera cyanga kirito kubeka ekero monta kwenda korusya oboke bono akoganetio oboko bwao kigo cyanga nzire kikobe gutiganda koira oro na njende asoka na nje nkikori oboko obu toba segos obolemi nobunda kire Jumatatu ensege muneni suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinsa isano na ibere nechidegeka 15 Uniforms and Sports Center nigo bakorosia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotugo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi socks chi jasi chi tai chi sukuru ao
naboigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gusumwa kirisi mirut ase namba enoti sano ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byo korera chigosori soa asumutandao insemo ya YouTube urikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi Ndizi TV obwansu vomugusi Memano manjumari ya karanda kutobwati karantu irenda sentundende ya kabere yo moroberio siasa na magendero karatu na Cynthia Toel yu manyakan dint brackets umwana karaba ndo magawate ana bantabangi bamanyete buna umwana karatu nera studio karao kwa nira mangana siasa imeye bunge ya Kitutu Chache sauti kareso kirgo chikori kero kyo bojumbe elinde aleta magenda senseme kolengana nere ni garase kiama ya Jubilee kiama kigera asili ya budi dia simiu ra umoja igo nera nera studio karatu ndeto kwa nayo mwanjuma nembia mano egrande kutuma ujumbe ya wetira se namba ere skini ya urabu igo enda kutobata senseme mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News waga senseme ya YouTube na bago tonyora Ndizi TV News utarikwe bago tweet Ndizi TV News ikote turena nda senseme yende ya kabere kadonda kumurikira mangana siasa na magendro na kubodi tutarenda somutumo ko Cynthia una bantongo ikabarba ligeri mono ngakie monto unale bipo bate ano muswati otigara ngaisobo buo medaba gusingo tagara buo ngaki umete na bate na mogako na maite kumuroberi bia bamakurire mangana siasa buna bonnara oligete na korokona meshaki from Igesa Nyatieko road out there on the Cynthia I would support you but not now why kuwa people kwanza ibona nero jira se ngendo ketua bolina abantu de abana abe people tomayo kwa chikura igende garunga gyokirira Cynthia actually kwa people ninge tukiamana sana kiara ninsikete nyumo ya nande inche kutaba people mogo tebanga na ikire miaka 40 kusaba abantu bago tebana ikire 40 na angire kwa people muna nago tebimbwa te miaka 27 and number 2 ondeta iyo kuruboge tutu ochire onsmaire iria ke igonte biri kitinko pa people go na anga tindanga ona basaye bari morochenga onye ndiri motagete ose ekento ge gukora mo akira kura nesenge njontari people retanga applications abaga kambaro na inche nindo motoereru nabongo banja oribona bagakabarare no yo isanere na inche naro rino yo rebuya koru Kitutu Chache South tigareta application kiagero yo minto Brighton abandi ngo teba bari ngo sokare na barasoke go chibogere go sasoke go chi boikoyo nako teiba manya kiugira ruete Nyatieko Kitutu Chache South agacha agetembe Kitutu Central igotinda kani bantunga tingo soka Kitutu Chache South na ndenkie keke nene bategete gonsokeri kongira go chisiko nanche na atebire Kitutu Chache South ngotigara area kabiri no nyum kero more nyumba I believe no bwate sister yabo ekera asokiri ose atiro muchonde bwensi ngo inyorarenga nanda abagusiye bagotebanga omwana omusubati nero kwinyura sobo omwana omumura akwenda oba people onyoro omwana obusubati gusomongina omongina oyu oira sobo na inche na bengi exchange program na inche zeitonkoreta bono oraso kalende tote no monto tumira application ko license majiri ya Gatundu South sobo umurai bwense urukinyanda to kwenda Gatundu ko Gatundu chikuburi chikuro sinado kwenda Gatundu nando chikuburi chikuro Kitutu Chache South Brighton ningo tebringa Gatundu ko genda ke kuna nande nchengo ko bori inki abantu bari convinced tinga munande iga tindanyora monto Kitutu Chache South
ya nande kintara soka tinda teba mambingo soka omusubati atara soka akwabusa mwabo buya ochoke nyumba nariekera abantu bagocha bageni bakoreta chiombe banyoro omuchiora bete tinkora abusa boge tutere yitorende ni nsoka after 5 years akera bageni bakoreta chiombe boge tutu batebo ge tutenera beto musubati narega iga niko bono mwigoto mwajumuri na Cynthia era sirigoro yako ba people watebero na obora ingwa na maruna people ningenda parliament tori kwenda na people gogo chigotetea parliament na ebie kokogenda nyomo teri gokonya gweti mijadala parliament na ke kungosorra abantu ba minto bagusi enyomo nengia nandi ninye sigete lakini nyomo ekero go chigweti mijadala parliament nyomo teri number 1 a point bakuri erinore people tomanye gweti mujadala oyo yaya na kikuagiye point yawo. Yes. Bumete bono abantu bamanyire bumete bono Cynthia mboto kabari bamaba nando kora bande bako bona kera basubati bakuburi chigura baraba ke badara people ameta basubati nguri bara fair Cynthia ro kana bwetire kuri fair omwanchumbo nigeria nara goro kuna hero good morning kutoka Kibiriji wanawafuata hadi mumalize mbuye mono kurujinse mojicha Kibiriji nare nero tomiro ujumbe yao thana umwana oyi na isaine korengana buna ako erera akoiraneri amabori injenjob monda otundo korujinse mochirija machoge burabu nera thana mbuyo kwerera mbuyo kweraneri amachibu ao nara kuna good morning my able TV presenter Maxwell Moegi from Kego Fabrication. Say hi to Madam Engineer Cynthia. I agree with her. Let her remain focused towards her goals. The sky is the limit. Madam, you look beautiful in terms of knowledge. You have my support. Maxwell Moegi abatano abate support yago kabisa. Krongo kwa jiana nara kuna rakargo kuna Cynthia nyanja magware mukabekanti editor yao abatana mbiyamono abasubati tikatwe soki edinde tubue abasacha abanaru batariko toretera magendero asijir orogongo rwagusi nabarubu baragambire akomentana abagabana murojini ko barabasacha basubati ndoraye gubaga ekeruge kekyo bugumende ngeri gotokonya tiga basubati basoke baligi ekerugo ebirugo ao imeyensemo yeito ya Kenya. Susan Nyanjama nerawote ambu yamano Engineer Cynthia soko erera injini gongoro ase wodi ya bugeka ga kuta tutara denda sense meye ilinde makomanya manifesto yao ne birengere byubwate goja ase ense meye ya bugeka mwede no ide bunge ya Kitutu Chache South nara kuna John Momanyi agote ana Cynthia mbu yako erera nere tigaso ke manifesto ya mubori mbirengere kiabwate ase abasahe ekero araire uburai bwa Kitutu Chache South birengere byao ose manifesto yao ose gaskura korera abasahe mind kiobwate yabasahe ekero araire kero Kitutu Chache South korera ndi Momanyi Momanyi mbuya mono esiriswa rero kwa boriri muna naeresa CDF ndo batengwe ku CDF Act ya lakini CDF Act ye allocations nchiro nchengo tebwe kero na irwe kirwe kyobo jumbe ni nyare go pass a motion in parliament lito ko yoranga talent academy wose sports academy chiaba merged with the school curriculum kwa nyoranga ntobwate ese skuru ose skuru ntobwate abintu tokoroka muna sports academies and talent academies ebinte bibiro biko nurture the youth and abana into now sports and also talents area kabere egasi yo mujumbe nene no wetichi bills na CDF management ya ekero chi bills echi jimuna ndoche muna abana baito bose abasaye ba minto ntobwate mechande menge muna konyoregas and muno manyete ninde siri ya buriri azimio la umoja ngo push nga omurai wa azimio la umoja aswe abomo president kiagere sti point siri chiaye chi azimio la umoja kusema manifesto yaye na tebetenga gige tonkera otokuru kama internship into NGOs internship into
chi company chinene nari baraegu tax waivers ya na inche bonekero omurayi yasoire gari nandi manifesto yae nderi kirenga na konya bara abasaye ninche ngo push bono abasaye ba kisi gose abasaye ba Kitutu Chache South banyore chi opportunity echu chiri omurayi yoito his excellency Raila Amolo Odinga atebirenga na amabaga yekera kwenanu nongo chikoba mustari wa mbere ntebene nchukuru Kitutu Chache South ward ya Bugika gose ward ya Kitutu Central gosebo gusero nimbwata abasaye ntegete moe opportunity echi tinteti kongaina abana inchinga ninche nkore MUG agaiga as a member of parliament ntobwate bintu bito limited but I can also push abantu kusaba saibaito banyore opportunities yes bono gwatebira ni gora obomo bwasimyura umoja ingakyo ngigeko gara otebana no musauri na ningo support yora basaye ngigo ikibiro gubinde to support ya basaye kwa mautana bono Raila Odinga go support Raila Odinga no musaye Raila Odinga teri musaye nandi munando musaye gatindi ko tebenge biro go beyond bibigendo so busaye egentonkero esege songo tokoroka intergenerational leadership abagaka n'abasaye bachamo abasaye manyite kominyoka abagaka mbabwate esemi ekero to majeti chinguru echichonsi ibere na bense yeito iratambuke mutu ndokubeka abasayibuka anonye abagaka mbabwate egento tokoroka nga experience muno mugaka Raila korwa chagete kubori bakabodiga nabwate experience tigagende igoro gari atorae na intu muna abana bayensaiga ni intu tokominyoka to make sure ebinte ebyategete twabikorire yes naravodana Elisha Morashi out I'm right there with you byamorgoja tigasinde agendere guya kerekoko tigaba abantu bansemo ya Kitutu Chache South bamurigererie buno muswati mutangani pamoe kerogo bara motema Sara Beki out the account me in koru oroboti kisi out the neno alimi yumuru Andrew Matunda out the bamoja asumuru berimwendete kukwanda igoro ya siasa na magendo fera erija nera out the banu alimi yumuru berio Vincent Monyonjo nera out the banu alimi yumuru berio Efalini Monyangi out the abuna wendete kwatkiro issues chao ya Janet Gesare nera out the nambia Cynthia Goja ni nkani namba yae tukwane torena kitura imuki Kitutu Chache South igoro Janet Gesare na yori kona Janet Gesare gutumira namba yae nere butomoe alimura agambe amangana amange Dan Cliff mbuya awate anere no alimi yumuroberio umuroberio osiasa na maganda Kevin Onjaga nera awate ano alimi yumuroberio abumbali bara sensemeli iye mitandao karongora na sesimi ye karena mbe yeri grabu nara otoma awate ana baba mbuyore congratulations gache motwe taligeti dieta ya morning engineer Cynthia Toel is a motivational to young people and women that they also have a chance in politics. We are solid in support of her candidature because she has the people's interest at heart and we see true transformation of our constituency in her. Cheva Bosire from Kanunda Itiri in Chef Bosire korujisa maji Karunda out there bandigongo tena kweguruna tebire ngo support yale na ande ni garo chena na bora lete monjoria sebunge ya Kitutu Chache South nara ogorkuna Ridia Nyangena autambia mono Cynthia so kwerera bia inchini nguru ase wodi ya Kesi Central na ndembia mono Cynthia Kirabo tigatomosire ono musubati mutangani kobo mochumbe ogusi embia mono ase birengere bino mwenda tutumana umwanchu muri gendera gutuma karengere kya gwetera senamba yira seskini ya gurabo linde naboko tomali boliao naboko boli Cynthia Kiriora gani kobo nenjina kobo dina ngikera gara basubati batari ko chorwa koba barayase rongo rwabusinara wirani lyote na basubati n'abantu bamana asoborai usi no tokume tokunereria abasubati chikaundi jinde ejigo chora abasubati baba barai naende bakorire amagendero amange umwaka oyo nkochora tole omusubati oyo o abe ombo chumbe na bwata maroro amaya o Sylvester Mogusuko Rwansemeri ya Nyabururu awabone round yetu muswati aigu libaga koba omuchumbe ase wodi ebunge ya Kitutu Chache South memono kerumwanjo endete gutomekerengeri kya kardoni na Cynthia Toel uyo kurigero kya Kitutu Chache South obo chumbe ibirengeri bya ogose manifesto ya onererie uchesa abantu ba Kitutu Chache South hada
manifesto yane actually ngocha kwenye launch chinde but before nye launch nimbwate chipila inye chitendete manifesto yane na ninkonyeruka deep manifesto yane ere deep chi agenda chi yane deep chire deep tobwate gento ku development ama genderero tobwate education as education yuna mangana yobosemi and then tobwate empowerment ya abasai baito mbatigara mega tobwate public participation ekeronkoreta abantu bekinyoro abantu babe Kitutu Chache South banse na inche twatebererani twamanya isi tugutambuka guchi bono muna nateba ase egasi omujumbe enene na nintegete Brighton abantu bantegerere buya egasi obujumbe gose CDF naro raba raya bange mbakungaina abantu baminto nande nche munande gatinteti kungainireri CDF neye gukora ki education amasomo na security ayande lobbying na kore ya amangana nago tebuna twacha kumurobiri yonga amangana amachi amangana ntubwata amachi ntubwata amangana ye ya chinyagitari na mariogo ntubwata amangana ye chipara achite county government but akiri chipara njiro cha national go chande gabu ya bona osomo jumbe na ngwegware every financial year 18 million shillings chokoros chipara na ande kero kurigereri according to the national figures a kilometer yemo kuira 2 million 1 kilometer of a tarmac road ya na ande kwanyoranga 18 million oiru divide by 2 million irengora raros 9 kilometers Kitutu Chache South chipara chiranda national government actually 100 kilometers yeah ekerokoros 9 kilometers times 5 oranyore 45 kilometers chokoraros lakini kiagera incho no mu engineer na ande nimbwata basani tokarite engineering na barabu na ande nimbwate donors osabantu bari philanthropic no nabo toko koranga chipare chicheito tonyare guchigari amakori abantu banyare gweta lakini gocha kungaina abantu nganimba bekere elami kuseta marked roads kirase kire kinyoro lakini nangaina abantu bange chikura ndebe myake yetano yo katigandi kiagera tinkwira ne kiagera tinkunyara gukora manganayo so in my manifesto when I talk of development amangana yechipara ya na kingokora 18 million ingeire ntopwata makoria ya abantu batanyare gweta topwate amakoria bangira bagweta guchinonye kerba kwenda chichiro ayuna aronkorosi osegari sichipara chiasarikirepi nongwe kana konya education merobiro ye education under my second pillar education twatebiro murai onyunka na akorire biri akorire inche amangane chi laboratory chi library na ande chi basari chirocho tokwa prorata according to obotaka na kiboro muchioyo lakini nintete go introduce integro ku basari fund yeye ninkiye gokora akeraba abana baitire amatemu specifically na ande tintete abantu bandu tamagina gaki specifically abana basobate karaba akorire class 8 ebagotebigu gaki pesenchio to kuira nonye school number 1 na number 2 ST school bari bachire national schools ya na bonkoro namuna basari fund yena nyerosi abana babe osaba sabate babe fully funded to the national school ya ekero first year to arregente kukia bwatire bya kuse abantu bagyanchiranire nabona to go incorporate abana abamura kiagera nto go empower abana basubati tutiga abana abamura kiagera abana basubati to empower rasmana abana abamura barabo to ba empower na barabe equal kuse the same level iyo ntonkero muna amacho konyoranga amachi skuru abana bakubuguri bwigo chi skuru omora yonyo nkorosiri okosobe kirebirama inchebono tingo chankore water harvesting ya esi skuru tonyare gokoraki tonyare kobeka nonye chigatas ne chitangi amacha soa chitangi chimiriko mwana akoronka sobo na ndo ochaka kuya machi gocha kusibiri ebirasi nonye ikirani aya yes it's possible kiagera chibesechi eskuru oyo renovate sa renovate chiskuru chiritara renovate igu ne chinke bono embo yogota nonye ikirani ingi ebunge ya Kitutu Chache South osijibunge jana ja gusidari bono chiachaka inge kogera abarayi abaro batari go ikirani ebindebi na yabantu aba Kitutu Chache South bakwamini na sinde go swali abagirani ebindebi tachi ko bengondi muna natebiriga ekero ogochaka egento togochaka kubeka chigatas kuse water harvesting ochake
gotacha machi gochitangi mutarabike birama omurai mu mai mubekire birama oyo gocha ninki agokora inche muna Cynthia ibirama byabekiru inki nande na improve nge abana ba equality education se quality environment barasomere onye birama mbirororo tinko bekagata sirende amacha chegabu abana onyimbate gita amache batacha amache gabika bakwenda rochi kiagera in my position as a member of parliament timbo atinguruchio kongusa amachi muna nakweresire nani muna nkweresa abantu babo Kitutu Chache South bantu babangaina amangana amache aresi county government lakini sichi skuru na bonko nyara gwa vest ya macha yo yes miaka ya go mirongo 25 ne 27 to minus 18 eri kebande obone kwa wati 18 go jegoro na tware na yara ko bana jipasengo se pasuka bisa ya beira se operada nanye bolina mitoki ya kodra se bunge Kitutu Chache South abantu baro riba lakini naye ebuno mosaye bintu mbiri ko initiative ase bunge Kitutu Chache South abantu bakore na ya musubati se ko mwari baga aise konyora dibaga lisaine na bakore bintu pito kibiri kwa rakorire ngwate ado gwada basani engineer no gwate no naboko initiative bintu mito kibiri kwa korire ase bunge Kitutu Chache South boniga no ninje ndasoke skandeve na kesi Cynthia bunoro shigende Kitutu komo bojumbe na bararo sibinte binene. Asante sana Brighton. Muna togo kwa naiga I think wente kumanyange na graduated in 2018 December yeah bono igone miaka 3 na bere in the field orusi omwako yo mu internship ne miaka 2 but in my own yes kiagera mifuko ya leteraba mufuko toraba monetumo toraba pasenga toraba tinda bazu yes lakini okonyoranga abana abasubati nko baikande yange na abakwanira lakini tindi ko chotanga na kwanira abana abasubati gusina abaire motisha iri yakabiro gende kanise ya Iranda Catholic Center Iranda no ebi amangana yebirama no gendo babori na chakire gokorororo kiagera ekenege entonso omerete ekenege entomanyite muna yego koru ya tingo tebanga na akorera mangana mangi Kitutu Chache South tindi ko bangaina kiagera tinde ego opportunity yo gukora no bobese bwane pocket money bobo kembwate mbora bunko minyokera nini na nyora bana basubati ne karanza tokwana na barabo na bamutishanga sukamutwe no nyamangana sanitary pads naro abasubati mbaro nko sanitary pads lakini te ko babuyanga nchembani kirenga oyo tabwate sanitary pads na amwete sanitary pads tori murali wa kubija ne kro kwa ndiro bokonyi karona ninko ndakubuli Cynthia inge kora barai abanya batari go chorwa na mu yakire ko kini abagusi mba go chora barai inkiro jage koirira barai baya batari go chorwa asero nguri drobusi tiana bore yake ko ya kwa makonyora nande kwa kumina na nkikia berte no na sikibunge jitu usi number 1 muna ne tiriga ngoteba nyasaye umbwate sirina abantu ba Kitutu Chache South na barabu ngonsira bare ekiagera nkorora abantu abange egente getangani ba gusaba ninibo tosere ya ono konyoranga abantu bakubeka chibese abantu bari chibazenga chabeka chibese baka the last minute obasera omongina 500 goseri bweri bugendo ngakire kura omongina gose abagaka bate boyonera twarire bese ayitika tumwakire kura lakini mba kumanyanga omuntu arusi chi million cha 30 million ngango campaign yare tako swama aburasi mara achirani wono konyoranga amba tukamanga abantu bagutumia chibese chinyinge esi chi campaign mbako swama ari bataka kuirani kiagera nonyaye ga kiekero umete ndabenge biasara gukora no rusi million chia go 30 oena nebo sote beche na konyira abantu ngoto te baneri kabeso bakwe baje bayirana ingi kiragere bani mbako nyora lilitani kero kwa iruri kabeso maite kero mudare ni chibese akwirani ingi kiragere umwana incho skali taruka Cynthia project kero mudana wala tena Cynthia ni project dio mundeto masoget kusari chikura kurwasi kisi central ward kuse asebunge ya Kitutu Chache South ingi kira Cynthia taruku project kera siasa ngutoro ji project yes inchebono tinko ba project ekiagera project ye korusigu muna gwateba esari chikura chia abantu inchebono iga munande iga ninjo musubati buweka umuntu tagotebanga umusubati yasogete asari chikura cyo musubati undi nicho musubati bweko musubati mutangani wisogeti eri yakabere muna siasa yane muna ngweta apart from functions kusamba tange karuto konyorana nabayishimiwa bande tinda muntu tarano rese radi timbwato muntu osino muntu yongo support osino yo inche yengi sogeti inde inche bweka wono until wono probably rie patiera tebenga to soka za party togenda asigita za party but ninche bieka ngoitar ngotara nechira bachiane na kwanira abangira na kwanira abagaka na batebinche nonye kene kiyo
mbwate mufuko imuranganje nandi gakya bangira nabagaka muno mwana ino mutakondusia mutagontinya mambiri nandi banganje igo kera mbe project rangoboni ani chibese ngusiara buka yes Cynthia bono abasaye gose iritandira abasaye to yatwaruku nanjino musaende no ne project inde musale inde iritandira to yatwaruku na ejine chinkondi yani bono bantu mbago tuwegena buna abasaye na baisoko to ibirugona baturuka ndure chinkondi nkyura kwande lite ne chinkondi to ko sabande batakira batugene kabisa na ndori nkondi bato no ne chikura obo nkondi mbobwati age limit nabo montora abo musaye obe nkondi usobe bwate miaka 70 tore enkondi nabo nkonye bweka ni umuntu kuruku umuibi terie ekerore youth aino umuibi togotambuko bo youth watika ko umuibi ya enkondi ne personality ko ne behavior yo muntu na kie kuritwa chakiro murebero ye nago tebiga abantu bose Brighton kurusene sorueta abantu bamanyite munore abantu bamita ine enkondi ko saiterie enkondi tere bose wa koro muntu abo enkondi ya ne character yo muntu Mbiemo no majumuri bara tumirije SMS yabakuna onsiemo juvenalis omuspat Cynthia tajainse bakongu abasaja batogambeire amatuka mange nonde amo naye oyo onsiemo juvenalis kujinsemo tatayete sakuru kwenda tebirina utajebo kongu kabisa na wate yani jira bachia ukari kutaja kabisa tajana jiro kabisa toteme abasaye n'abasubati raundi ye toteme abasaye n'abasubati raundi ye Cynthia buya agoja ebintu byaye akobibeka count on my fort. I'm Kevin Nyachio from Kitutu Central Ward oyo nero kurukuna oyigoruguna Kevin Nyachio kurujinsa Kitutu Central Ward abate abuna noisaine no ari amonaye abasubadi tigabatemu eraundi ye oyimbiye kabisa goza chinga kije ike totema abasana abasubadi age look at look and individual mind maturity to then antorigererie miaka ne agenda kone torigererie age antorigererie ebikorwa no muntu ngaki arachi gokora emegendero ase county osasa kuborchigura then mimi ni Jared Tumbo kutoka Marani Mbanda tiga abasubati baragamba lakini asikwe na mdomo tu afanye maendeleo jumudomo ufanyi maendeleo kwanza ayao tena basubati abangini ko babwate eberebere yagara nambali ko kara magendero bona tena tiga basubati bakore meremo mbatwara eberebere nahara ko kuna Ndizi TV Jared Mainga from Bugeka Ward Kitutu Chache South greet when coming Mupiki Kitutu Chache South engineer Cynthia Toel. My question: what has she done to ensure that she has numbers from across all the world, as politicians is a science of numbers? Elia Kabere, why does she think she is a good candidate to vote for and not others? Kwegura maboni abona inga kingi kwa kore kwa trust kwa wetire asiji ward Jones yoto numbers because siasa neji number boy goma kubona ingi gekwa nakia osige kwirira mna no the best as candidate Jones yitu ate bachire ase ebunge ya Kitutu Chache South nahara watena basubati mbaisa ine kugamba kuri na barabutika betome mbakonya kurute smile yoga yo tata dirieta watena tika betome basubati ko rabambare itoma buya sorongo ruito robusi ekora de bana ngakikwa kodena origino bate numbers ya sebunge yitu ya Kitutu Chache South ngakiwa gwetreji ward Jones Brighton nje siasa yane tiri ya yugi ngo sensera munando mwenyiga nimete ko sensera mikakati nimbegete chi strategy chane nchiro nandi nimete munanko move from one point to the other towards it chion sipi konya gochorande usengo na kuomiranda abantu ngora ekarona umira abantu aba na abakwanire ekarobono ngocha kusokanga for example bugikangocha use mbugusero mate nkogenda kusematie kona isokiri okonyora na umira chi group tofauti bono nimanye tinto bwata matuko approximately 100 nande ngocha gocha akabari kondora mo kiagera na umire watu tofauti yes ndo maana nimesema approximately yes wono muda kusokande
chinga kingo cha gwikagire chire nsoke bone kana na akorire kumira abantu ngora kiagera tingo soka para na makono ntake goteba ni chikura nkobori ndara ikaransa na abantu iga bamanye tutware okumanyana kwanza na ndibone karongo soka na abantu baratebenga umusubati oyu yenyewe nto ikaranse nere tukamuigu oyo teri publicity yakurigi kuse popularity to ikaranse nere twagambire nere twaigura maonaye na kurigi siasa there are different ways omuntu akurigi chikura chiaye abantu mbaro bakominyoka bakamarioyi abandi mbaro bakorangira imikutano indoor meetings kuse town hall meetings abandi mbaro bakogenda nonye igari asabangira bakonye bituma byabo kuse abasaye baikaranse te bagusibiki chigari oikaransa oro muno musaye part of amusaye obo orsa origichikura so there are different mechanisms yo kurigichikura na engineering chogete yes Cynthia totebena kwatena bantu kutumia bachibese ukora siasa yabo aya kwatena togosera lakini antu majidena goigato seru nikura kwandingane yo gosera bantu banjire gosera njutange tibese ngwakira kura mbako monto kuramana Cynthia tabwati bese ngakiro jora kwanda bantu wadibese bakituduna wadigirira chibese kusibadigiria umonto rarete bikoro omete Brighton ndubwate ogosera aina ibire ogosera kuri ogotigariri tukuri omweri ogose 2 days to elections ko muntu 500 ochogwa kirikura nando ogosera nkoro nandi tindi gukora ogosera ukukoro ko arangiri omuntu otumire fair yaye gusichinga kichiri arengo chikokore konda yaye mugondo uikaranse gotegerera gaki muno economy ere enkonguga omuntu ira boko mwa fair osomwe esukari use sabuni aira transport ira nenka okukoro ko ekunege ntono nyinche na akore lakini kuriko ganyanga bekera ini kiro muntu 500 ndaraba kwandira kusentara omuntu ochire orusire transport ya ifya yaye ochire kondora gaki ata ni utu nama abero raro re omwese agende yes no nari kuja diva Brighton Makoli na rangiria abantu bache na baire fair yeri Cynthia rangiria abantu baire fair ya 100 oroje abantu abakwarangiria fair ni kwathene fair ya 100 bono jina ne bakugeje tibathe na Cynthia noenda fair ya 100 ibono ya bire imugochibishana se kwana ne fair tigana gotebi abagitutu n'abantu abangaini muno ebisusu nabora ayo mugitutu nonye 5000 lakini oikaransiro gotegereiro tebire gaki oyo nebese aye nari busa kiagera abagitutu n'abantu bamaite abantu babo bamaita bara ya batutinini batumanyite ekero bagwikaransa kwa mwakwandire na barabu mbamanyite ngubago chikwa kirekura Brighton nabo muntu agocho ikaransa kwande nere omwe 50 ache onyore na inchi nimbwateri wikomi mwe lakini arenga Brighton muno akimuno musayo Brighton yakwana nero rache gonkonya kerio ginga nincha go support lakini last minute na mete sekura yayo chigoso ogosoa bona mangana yogo bishana fair eribu 500 emia for me tini konyero mni challenge kiagera inki kwaba tebi na kimoi bwana nonya ikero kwego muiseke umuntu nabago chane bazu ne gari lakini muiseko otigara n'umuntu oyo ori okwendie pikipiki ori fair ogenda kuri fair na umuntu oyibwe pikipiki Cynthia nara tena Brighton I agree with her 100% they abuna nago tena kwagiri naye onyonga sedan loving let whoever comes harvest water good luck toto todo hashtag ani obekanya simio inyasimi tena niga kwagiri naye na onyonga na begete mangana roofing kabisa bono monto goja diga vest ya maji roofing ne kolire na tairura kubeka mabati kyar mojumbe abogoja na tena mabati kubeka ebasara bono mheshimiwa karturiti kuchukora ento bwate Asimiura umoja na Kenya kwanza lakini Asimiura umoja sibungi ya Kitutu Chache South ekorekana muna nige bwata abachumbe bakurikirwa bangi tote Anthony Kibagandi no Asimiura lakini yari kiama kia ODM totebe Andrew Maubi ni yari kiama kia Wiper akoli no yari inseyeri abuli ya Asimiura umoja tonjeri kia bugo yosweta sikiama kia UPA ni yari inseyeri abuli ya Asimiura umoja bono abanta abamwire na oyomo gose chupiri baigwana na ODM na hoja mogo ikari yekerweki gati yao na Kibagandi kartukurina aini gore anda diabulia simio lakini chupiri oyore Uhuru Kenyatta na Kibagandi ni gara sensemo ya ODM oyore Raila Amolo Odinga baigwana nile batebre na bono drop o support Kibagandi uruji no gore nganeli asenseme yo bara corasoning bono wikaboniga
tinka gere tugusimba nyare gukora zoning ekiagera nonye 2017 nkwaroche a voting pattern bantu bari gwakira kia makura abantu bagwakira omuntu gusi 2017 apart from now the by election ndo abate mujumbo cho Rwanda ODM gusi to abato mujumbo yo more Jubilee party oyore omusikiri chatongi wono goteba zoning gusi criteria kibaratumie na ndi nchete to gwakikishiriga yeah this is yani ngogotebi nandi nteke tumbwate buya nabagitutu baminto bambwate buya tingo drop nandi tingo support yonde yes ngono mone bagede bakengori yes ndizi bwakire nje na utako korwa nyanguru nyakoe ward motebia ahiche nyanguru atoe tomoe kura na tumete namba na isaine tiga musubati aturae oyo na tebetega na waendense meya nyanguru no nyamaide oligie kura ya orora bakoe kura na tumete namba ya igaiga kura jingani na buto kanyo mashimiwa ende oligie monto yo asense meyo aba raingo ikabari bachorwa abaya lakini abantu aba basugo na ine kurumaiga aba babe bakayirira nabantu bango mashimo da kole mere aya nakira jiko ene kimina kwa bero muchumba Kitutu Chache South na kiugo chikochora na ene panel yao elinde ekora biekera na bora nyora mbio kole meremo lakini abantu aba usaronedi nigo bagusali asi ebunge yao inche nonye abantu bakondigeri chikura nko batebinde gentekemo ekero umuntu ategete kondora tigachandore tintegete brokers umuntu kumire nkonda radio re kuru umuntu gotebire integete korora Cynthia nimbwate emichano tete komweresa nche tindi murayuri ogotebia abantu ngatebio uyu muchando bwatache gontebi inche kurboniga abantu bari babwate emichano ebagocha bankwanira bene muna bategete wono eyunero gose embegu nasumukire na nero nabontegete gukora emirimo igo kiagera nimanyite nga in politics to bachi broker chinyinge to bata abantu bagutanga umuraita tagwikwa nabantu bandi lakini nche munande ingotara munande nche biekaiga nandi nonye Brighton I think ngocha kumira na tore siasa chiane onde bwensi utegete kungikera kungikera Ndizi TV Cynthia endelea ifyo Cynthia watena nigo bagwikera boni orero bochumbe enandi gochi gotirie birore obeke tindie mwamu ekiara abantu gwira bari bochumbe bono bamagotirie garari asinaro kobata yatire bochigoro ngaki abantu bari igene na bono gwatere ngo tarore biya kwari chigura orera chigura nigo nando gochi gotirie birore bono tigana kuburi umuntu akwibisa usagutirie birore ekera bwateri deni ryo umuntu usagosera umuntu ndaraba gosera nkingotiririe birore number 2 emyaka 27 imbwate nachaka gutirie birore after August 9 nanda abantu abamba nyingere mbakunyigena munande iga no mokende no mwana obonde 27 years ekero geke ninge ku 5 years iki ninte 5 years yende 10 nsuke go chimutu gose muna abagitutu barantebe nandi kunyora chikurechi rasima ngika abantu ange rasima mbakorere gasi ekero babwatu muchando sekero bategete kuontebi kende gionsi kiagera nanda abantu bagocha kondora bari abange ski campaigns ekero abantu bagote batete kondora teri mechando yo kabaide bagocha gotebi abande amangana ama batete gocha gotebi bisimboro abate tocha ugotebi ekero mwananchi osekero abananchi bagucha konga chikura tingo tirikerere gochiore kiagara ni manyita abantu bagonsara undi mbakorobo konde batategitimanye omwananchi onero rache gontebinga oyo noyo ebintebi bagokora bono nchitingo tiribirore gochigoro kero ndigitigo kora na kori gari boliana rio mweli kwa uchumbe yao mweli gojasa abanchuba turigireiri ntubwate Kenya kwanza na simio ura umoja igase bunga ya Kitutu Chache South na itwa story ngakiora balance abantu abonse kuruko basabe kura atoka cyumuntu Kenya kwanza no muntu bwa simio ura umoja ikiara bonse no bagadeti ekaronko enda sabantu first of all ne kura yane ngwisabira eria kabere na abatebinga ekaronko ngogamba nabantu first ngo baburi umumuroche tokubura ibwa rugurugari bo igurupi bantebi umurai tokwa noyo gose noyo namanya kubaburi obuya bwoyo mborobi no bwoyo no mborobi ekero twajadilianire na inje nabateibono incho murai yone no musike Raila Amolo Odinga egento gekogera komo support neke twa balance to igwanana inje tori murai yuri okogenda sabantu nabatebinga Raila Amolo tosha tibim ekero ngokwandira abantu ekero tori ese ngo somande ground ngonte ibaro ribako akira chikura na inche nabatebi obuya bwa omusiki Raila Amolo Odinga ekero nabatebi obuya bwaye na ribako make decision ngana ki
nere tuwakira umeta abantu abange muna gusi okonyoranga ose abantu bagocha batebigunga Raila no mube oyonde no mube ya ose akeroyo batari gotebigunga nkiye kugekogera twakire omusiki Raila chikura inche nkoteba incho musikone ose omurayone no musiki Raila Amolo Odinga esengenjo yeke neke ngwanchore mutubwatesi amangana munayo asi county ya Kisii ntubwate abadba kuriye keroke bugabana oraga niko gukora imbere muri barabu ntubwate Kristo bobro yore kyamagia jukiri simbarati yore kyamagio DM abarayi bandi mbaro bachogubwate kyamagia UDA aye insemo kyo ni go support Kristo bobro sari ade jubiri ose insemo kyo support ase bugabana usturi go support yonde Jubilee Party lakini chikura njiri nyini yoratanira mundu abantu bayisoki abarayaba bonse pirimba sigete bonsi bayisoki ekero bayisoki bakwandire n'abana inchi nari bono tuguca kwikaransa n'abana inchi bamanye gonte busaba abagitutu bamindu bamanye gonte munoro umwanu itu oyu mogo chokore gas nere buya noyo ga kindo komo bwatisi lakini inche tinko make decision abagitutu bamindu tigabarayaba bonsi pi umusike machogu umusiko oburo umusike simbarati tigabayisoki bayiri geri chikura chiabo litangani mbia mano engineer Cynthia Tosha ne toso injustice ndirabo dikuru wetura kwande kando bono tebe dingana leo mwari gojia sumwanchu murigere omwanchu murigereria na abantu baminto ba bugitutu yamate gose Kitutu Chache South oyo no omwano inokoro ku Cynthia Kerubo Toel omo engineer naitire abangi nabari tuomerane na barabo abasaye nabagaka mwangire ebisibyo ino nande ntegete mondigeri muno omwano ino ekano mubwatu omwano musubatinka muri komoseri momotebinga yendo nyore people uritangani tumanye konya konyora egasi ekero omwana omusubati ari nyumba mumanyete nero kubakonya na asoka gucisiko nero kwenyora ngana kya bayibori bane bari ekero omwana omusubati iranire nka nero kwabusa umucyuyu uraba ntegete mondigereri muno omwana ino omusubati omwana ino sokiri omwana obanchite nando omwana muanchite ase ekerege nkorigi kyo bojumbe bwa Kitutu Chache South unko basaba na kubasorora inga monge engaki na inche mbaoro kinga abana abasubati kusabangina ntoisa morigereri gender rigerie bikoro byo muntu kyagera into nabana baino bari bonsi toreseke ekenyanganyireke moto manyete mumanyete kitabi cyanyarebe mumanyete kitabi cyane mwa compare mwaraga kiwo soyo nere na chabakonye inche muno omwano ino moigure omurobero twabwate amangana ntegete kubakorera osentete gukorera inka Kitutu Chache South yeito kubasorra mombwatesi nande mombwatesi asama sabo kyagere kirogeke omuntu okwenana Nyasaye. Asanteni sana na mkumbuke jina ni Cynthia Kerubo Toel omwana ose engineer Kitutu Chache South arama yane neri ruma epati Jubilee Party. Mbia mono manjumure kra kwera libagiri yabene so doja gatumuru video kwa ligereri ngakitwa kwa na mangana siasa na magenero kratwale ngina Cynthia Toel engineer Cynthia Toel medenda ndaja gatiri ya engineer na bara bowling lakini engineer Cynthia Toel ne twale ngenero kuri kyo bojumbe bwa Kitutu Chache South kratwale kwera ngo cyasobo jori bonne bumwakoyo krabukari tariki kianda mutinyo batano batatu mwakoyo gabona abantu ba Kitutu Chache South wa musine yaino kramuraligira barayi bari bakuriye kero mumanyene ngorachi ko bakonya ase myaka 5 ereposio gabona Cynthia nero buyakere koko yakwana na yankete kwa ya digereri na yabona gojigo karwa musi yawo kitariki kianda chitariki kianda mutinyo batano batatu mwakoyo intuna mayato kumusabira kurwa studio ya Ndizi TV engwa kera bonse bari barara nemirobiri yawe kira sinjera yabene Ndizi TV staff yonzi kuyakira mbiyemo oyolenge mayaga ye kamera na se one kibina kibije cyago kiri na se studio ndi yakabere one kibina kibije cyago kiri ase enjera yabene na Mario yawe kira sinjera ngiya John Kebadi nerengo mwakira mbiyemo asukura umurobiri ya sinjera yabene igotwara buliro bya Ndizi TV nero bonse musi unabotambe kote negentekia nsuni oke gotoka ime ya Ndizi TV nero bonse musi unabotambe ritariane Brighton Makoli tuara ubuliro bya ime ya Ndizi TV.